Такой необычный килим теперь украшает дом Рифата Куртвелиева. Мастер, чьи руки привыкли к холодной меди, на этот раз обратился к теплому материалу – черепице, знакомой почти каждому крымскому двору. Из осколков татарки он собрал килим – не тканый, но не менее колоритный и дарящий уют. Идея пришла к нему внезапно. Evni alğanda, bu evniñ üstü, bu bir tarafı böyle eski ev edi, onı soñ bozdım, töpesine keramit bar edi, tatarka. Olarnı soñ toplap bir köşeye qoydım işte, olarnıñ sınğan soyları da tapıldı. Soñ böyle ogorod qazğanda da çıqar edi parçalar. İ soñ olarnı toplar edim. A soñ bir, belki, bir eki, üç yıl evelsi böyle fikir peyda oldı, bir böyle kilim istedim yapma. Работа заняла несколько месяцев. Рифат ağa распилил черепицу на маленькие кусочки. Для цветных элементов выпилил кубики из альминского камня, которые потом покрасил. Сам подбирал орнамент и цвета. A bunı aqşam üstü yapar edim. Aqşam bu tañ basqan soñ bu otur edim, er bir şeyni azırlar edim, bu kirametlerni bıçar edim. Men saat on, on ekigece, birgece oğraşır edim. Qıyın yeri yoq. Böyle bir meraqlı, vot, bu saatlar maña böyle yüreğim yağları tökülip ketken dayın, vot tak. Каждый фрагмент килима, как отдельная история, след времени, голос ушедших домов. Этот килим соединяет прошлое и настоящее, разрушенное и сохраненное. У килима есть и практическое применение. Он защищает полы, если из камина выпадет уголек или искра. Kilim körseñ, olar episi bayağı apaylar bar, onen oğraşqan soylar, episi böyle dülber yapaylar. Lafnen aytıp olamazsıñ. Kilimler er azbarğa bar edi, desem olacaq. Ne içün? Bu dekor dayın mına qullanır ediler, bu qasına olsun, bu kilim olsun, ev ciyarlar olsun, episi şeyler bular azbarça tolu edi, cezbe olsun, qazanlar, asma qazan olsun, meryem qazanı olsun. Рифат Куртвелиев старается окружить себя красотой и создать в доме особую атмосферу. Произведения искусства порой получаются из подручных материалов. Нужно только проявить фантазию. Mına ayaq tübüne olğan şeylernen mümkün öyle dülber şeyler yapma, uzaq ketmek kerekmey. Er bir şey bar, tolko areket eteceñ. Haramğa bulunmacañ, elâlğa neteceñ, yapacañ olğan şey. Şimdi bir ustalıq dersi olacaq, Refat Da, master-klass. Ne yapacaqmız? Master-klass böyle güllerge böyle bir savut yaparıq, inşallah, bir-eki bu keramitlerni qoşıp, böyle ideya bar. Böyle er bir neme qoranta böyle qaymaq olsun, süt olsun, böyle qopqaçıqlar bardır. Soñ bunı alıp, bunı telnen böyle neteyim, bu setka qoyıp, SM odinnadtsat degen bir kley bar, tserazitnen böyle yapayım, soñ qaldırayım qurutma. O soñ qurğan soñ, biz endi alıp, onı böyle er bir savutçıqlar böyle bar, yipaq savutı bar, kaktusqa mümkün netme, böyle çeşit türlü, çeşit türlü, böyle uzun şekilde bar. Sılatıyıq, bu böyle yahşı yapışsın bu kley. Ne böyle qoyayıq. Forma bereyik. Endi mümkün bölen alıp, bu nelerin? Keramit parçaları, e? Bu keramit parçaları var. Mına bölen tüste var. Qırmızıca, sarıca. Nasıl soyun begensek, öyle soyun qoyayıq. Mına yufaq soyu var. Mümkün mına qoyma bir-biriniñ yanına bir aralıq, aralıq qaldırıysız, bölen aralıq. Mına, şob rastvorı da körünsin. Soñ dülber olıy. Mümkün Arzı hanım özüñiz de yapsañız olıy. Aha. Yufaq balalarğa bölen oturıp, bu telefonlarnı çetke qoyıp, bölen yufaq balalarnen yapılsa, olar da bir şeyge ögrenecekler, özüñiz de meraqlı. Soñ gül içine qoysañız, bu bölen dülber olur. Meraqlı gorşok olur bölen. У Рифата Куртвелиева впереди еще много идей и замыслов, потому что, пока жива память, у искусства всегда будет продолжение.